Capsule numéro 6, les nids des oiseaux. J'ai regroupé autour de moi quelques-uns des nids que je possède. Ces nids-là font partie de ma collection et j'aime bien, à la fin de chaque printemps, me promener dans différents milieux, que ce soit en forêt, dans les champs ou autour de ma maison, pour essayer de trouver les nids. Parce qu'en fait, rares sont les oiseaux qui vont réutiliser les 2 fois le même nid. Donc, après le printemps, une fois qu'on est certain que le nid a été déserté, on peut aller prendre le nid, le mettre dans une petite boîte et identifier dans quel milieu on l'a trouvé, quel type de matériau de quel type de matériau il est fait, et si jamais on a eu la chance de faire des observations et qu'on sait quel oiseau l'a fabriqué, ben on pourra l'identifier sur la boîte. Si on trouve un nid et qu'on n'a aucune idée de quel oiseau a pu l'utiliser, ben là c'est intéressant d'émettre des hypothèses. Bien sûr, selon le milieu dans lequel il vit, c'est sûr que si on est dans un champ, si on est dans un bois de feuillus, un bois de conifères, si on est, par exemple, dans une plaine où il y a du gravier, si on est dans un endroit sur le bord de la mer, si on est dans un marais, un marécage, bien sûr que les matériaux vont varier. Donc, les oiseaux qui nichent dans chacun de ces milieux-là vont, selon les besoins qu'ils ont, utiliser des matériaux différents. Il y en a qui vont utiliser des cavités naturelles, par exemple dans la terre, comme un terrier, qui vont faire leur propre cavité. D'autres vont avoir des nids qui sont suspendus. Ça pourrait être suspendu à des arbres, ça pourrait être suspendu à différentes hauteurs. D'autres vont faire leur propre cavité. Pensons par exemple au pic, qui lui fait toujours un nid d'alimentation, un trou d'alimentation, mais aussi un trou dans lequel il va pouvoir déposer ses œufs. Un trou vraisemblablement plus gros dans lequel il va pouvoir déposer ses œufs. Donc, selon le milieu dans lequel il est, selon les types de matériaux qu'il va utiliser, aussi selon la forme du nid, ça va nous renseigner sur quel type d'oiseau a pu le fabriquer. Et bien sûr, il existe des clés d'identification qui permettent, selon certains de ces critères-là, mais d'autres aussi comme la dimension, vont nous permettre d'avoir une idée un peu plus juste. Donc, j'ai mis autour de nous ces différents nids. Je commence avec ces deux-là, puisque bien que le nid soit légèrement différent, c'est le même oiseau, mais en fait, c'est la même espèce d'oiseau qui l'a occupé. Donc, regardons un peu les caractéristiques. Je vois que la forme du nid, c'est un nid qui a été fait avec des brindilles. C'est un nid qui a une forme quand même assez réduite. Ce n'est pas un gros nid comme un nid de grairon, par exemple, ou un nid de rapace, qui serait un très grand nid et qui, lui, serait fait avec des branches d'arbres. Donc, je vois que c'est fait avec des brindilles et que la forme, tout autour, c'est de la boue. Donc, ça, quand on va dans les clés d'identification, une clé d'identification, ça le dit, c'est vraiment une clé qui permet de trouver la solution, qui permet de trouver la réponse à quelle serait l'espèce qui l'aurait fabriqué. Donc, j'ai un nid qui est un peu plus gros, qui a une forme plus aplatie, mais qui a été fait par la même espèce. Ce qui me permet de le dire, bon, premièrement, dans le cas particulier ici, c'est que c'est un nid que j'ai trouvé chez moi, mais aussi, c'est que, bon, on a un nid à peu près de même dimension. Par contre, c'est un nid qui est plus aplati que l'autre parce que lui a été installé dans une cavité qui n'est pas naturelle. Lui, je l'ai trouvé dans une branche d'un feuillu, tandis que lui, c'est un nid que l'oiseau, que le couple d'oiseaux, en fait, qui l'ont fabriqué, sont venus déposer dans un nichoir que j'avais installé. Donc, c'est pas celui-là expressément, mais c'en est un comme ça. Donc, on voit comme ça a été déposé, la forme en dessous est vraiment toute droite. Comparativement à celui-là où on peut imaginer que ça a épousé la forme des branches qui étaient descendantes comme ça. Donc, ce nid-là, c'est un nid de merle. Donc, j'ai pas trouvé des petits œufs à l'intérieur, mais j'ai pu, dans un cas, l'observer, puis dans l'autre, de par la dimension, parce qu'avec l'aide d'une règle, on peut, dans une clé d'identification, si le nid est d'un diamètre de moins de 17 cm, on va nous orienter vers le merle. Si c'est plus de 17 cm, alors là, ça pourrait être un autre oiseau. Bien sûr qu'en général, les oiseaux plus gros vont faire de plus gros nids. Comme je te disais tantôt, le grand héron va faire un beaucoup plus grand nid, par exemple, qu'un chardonneret jaune. Donc, celui-là, c'est un nid que j'ai trouvé dans une forêt de conifères, donc des conifères, des arbres à épines, qui plus souvent qu'autrement vont les garder. Pensons au sapin baumier, par exemple, pensons à l'épinette noire. Donc, si je regarde le type de branches qui le composent, on voit que ce sont des branches de conifères, des petites branches de conifères, et comparativement aux deux autres nids que je t'ai présentés juste avant, lui, il n'est pas fait de boue. Donc, c'est vraiment un tout petit nid. Alors, je vais dans une clé d'identification. Comme je sais que c'est un oiseau qui l'a fait, qui a placé son nid finalement à une certaine hauteur. Donc ça, c'était un nid suspendu. C'était pas un nid dans une cavité, c'était un nid suspendu. Je vois que la dimension, on est autour de 10 cm.
Donc, je pourrais être capable d'identifier quel pourrait être le nid l'oiseau qui pourrait l'avoir occupé. Donc, bien sûr que ça pourrait générer tout plein d'hypothèses. On pourrait penser à un petit oiseau qui habite dans les forêts. Comme ça pourrait être, par exemple, un petit junco, par exemple. Donc, j'ai un autre nid ici, que je vais juste déplacer. Donc, ce nid-là ici est intéressant parce qu'il est fait de matériaux différents. Il n'y a pas de boue. Lui est fait, on va dire, de paille ou de... Bon, pas des pailles en plastique, mais d'herbes, de grandes herbes qu'on retrouve dans les champs. Donc ça, c'est un nid qui a été trouvé dans un champ, et ça, c'est un nid qui a été trouvé beaucoup plus bas. Donc pas dans un arbre ou pas dans une cavité naturelle, comme je t'expliquais tantôt. Puis, ce qui est intéressant de celui-là, c'est qu'on voit qu'il y a des petits œufs qui ont été laissés. Donc on voit que les oiseaux n'étaient plus là, mais ils ont laissé des petits œufs. Donc les œufs aussi nous permettent de donner des indices sur quel type d'oiseau peut avoir visité, peut avoir habité ce nid-là. Puis quand je dis visiter aussi, c'est parce que ce qu'il faut savoir, c'est qu'il y a des oiseaux qui, eux, sont opportunistes, qui vont venir utiliser les nids des autres oiseaux. Donc ça aussi, c'est possible. C'est possible qu'un oiseau utilise un nid sans pour autant qu'il ait fait. Donc il y a des oiseaux qui vont avoir ce type de comportement-là. Donc, le printemps avance, je t'invite à regarder autour de toi. Si jamais tu vois des oiseaux tout près de chez toi qui occupent un nid, donc je t'invite à faire des belles observations, par exemple avec des jumelles. Puis, avec le temps, dès que les oisillons auront quitté le nid, ben, tu pourras, toi aussi, avec l'aide de tes parents, peut-être prendre un escabeau ou une échelle, aller chercher le nid en question et le mettre dans une petite boîte à chaussures par exemple, écrire les observations que tu as faites. Je l'ai vu dans tel arbre, il est composé de tel type de matériaux. Si tu as vu l'animal, peut-être pas l'animal, mais l'oiseau, peut-être tu auras pris une photo. Donc, tu pourras composer comme ça une très belle collection de nids d'oiseaux. Puis bien, ça fait en sorte que ton activité d'observation est encore plus riche. Donc, je te dis à la prochaine et bonne observation.